Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv rov qab muaj lub sij hawm kuv rov qab los tham dab neeg rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua kev lom zem thiab laug lub caij lub nyoog kom tsis txhob ntev ntev. Yog li ntawd ua ntej no tshwj xeeb tshaj plaws thov nej txhua leej txhua tus los nias like thiab nias tiv tam rau kuv. Yog li ntawd zaj neej neeg ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug phooj ywg uas nws nyob rau sab teb chaws Los Tsuas thiab nws kuj hais tias ua li cas kuv yuav mus nco kuv lub neej thaum kuv me nyuam yaus ua luaj li. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li tau muab kuv zaj dab neeg no xa tuaj rau tus tij laug tham. Yog li ntawd nws thiaj li xa nws zaj dab neeg tuaj rau kuv kom kuv pab tham. Yog li ntawd peb sib soj qab mloog ua ke tau tsis pub nkim lub sij hawm. Ces xyoo 2004 los yog 2005 no, tus tub no lub npe hu ua Tub Ntxawg lauj, ces nws niam thiab nws txiv muaj ib pab nyuj, ces muaj ib pab nyuj ces muaj ib tug nyuam xob, ces tus me tub ntxawg no nws niaj hnub coj cov nyuj no coj mus saib, coj mus khi noj zaub. Ces nws niam thiab nws txiv tsuas yog niaj hnub cia nws mus saib cov nyuj no xwb lauj. Ces nws saib saib cov nyuj no muaj tau muaj peb xyoos plaub xyoos lauj, ces tus xob nyuj loj loj, nws niaj hnub coj cov nyuj no mus saib, ces tus nyuj no nws plis ntshis xwb ces tus xob nyuj no tshee see, nws kov li cas los tau, nws caij los tau. Ces nws saib saib los tau peb xyoos plaub xyoos lauj, tus xob nyuj loj loj ces nws tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj txawj sib nraus thiab. Ces nws txiv hais tias, Me tub, koj tus nyuj no loj loj thiab nws txawj sib nraus ces wb coj mus sib nraus. Ces nws txiv hais ntawd ces tub ntxawg hais tias, Ua li os txiv, nkaus li nws kuj yog ib tug nyuj uas zoo thiab nws kub los kuj zoo nkauj thiab ces coj mus tso sib nraus los tau los mas. Ces nws txiv hais tias, Ua li os me tub, yog tias koj hais li koj ces wb coj mus tso sib nraus nrog lawm. Wb coj mus tso sib nraus seb ho puas muaj txoj hmoo seb ho puas yuav yeej luag. Yog li ntawd ces ob niag txiv tub tau sib tham ces ob niag tau coj mus tso nraus lauj, coj mus nraus ces nraus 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 ces ob niag tus nyuj ntawd ho yeej lauj. Kuj yog muaj txoj hmoo kawg thiab ob niag tus nyuj no thiaj li tau yeej lawm thiab. Yog li ntawd coj mus nraus yeej zaum no lawm ces ob niag los txog tsev ces ob niag zoo siab, ob niag niaj hnub coj mus pub zaub rau noj, coj mus khi nram tej noj zaub lauj. Ces niaj hnub coj mus saib ces txawm nyob nyob ces txawm muaj ib tug Hmoob nyob rau yav qab teb nram Vias Cas ntawd tuaj thiab. Nws kuj yog nyob tsis deb tsis ze ntawm lawv lub zos thiab ces nws tuaj ces nws hais tias, Ab, neb tus nyuj no zoo nkauj heev lawm thiab ces seb neb puas kam, yog tias neb kam no ces neb txawm muab rau kuv, seb neb yuav li cas ces kuv txawm muab nyiaj rau neb, vim rau qhov kuv pom neb tus nyuj no nws yog ib tug nyuj uas nraus tau zoo heev. Yog li ntawd tus txiv thiaj nug tus tub, tus tub hais tias, Txiv, ntshe kuv tsis kam, vim rau qhov kuv tu puag thaum me me los txog niaj hnub no kuv tsis kam muag, tsis kam muab tso mus. Yog li ntawd ces tus txiv hais ntawd ces tus tub kuj hais li ntawd thiab ces tus txiv hais tias, Me tub, yog tias koj hais li koj no los kuj tsis ua cas, kuv mam li hais rau lawv kom lawv txhob xav cas lawv mam mus nrhiav rau tus tshiab. Yog li ntawd ces tus txiv thiaj li hais rau lawv, tsis tu lus rau lawv lauj, ces lawv Hais tias tsis ua cas mas yog tias koj tus tub nws ho tsis kam tso rau kuv no los tsis cas, kuv mam li mus nrhiav seb puas muaj tej txheeb ze puas muaj rau kuv. Yog li ntawd ces tus ntawd mus lawm ces ob niag tus tub ntawd niag tub ntxawg niaj hnub coj tus nyuj coj mus saib, ces txawm muaj ib co lawv tuaj hais tias, Ab, no ces neb tus nyuj no txawj sib nraus heev lawm no, kuv muaj ib tug thiab es peb coj mus sib nraus seb. Yog li ntawd ces ob niag tub ntxawg thiab tub ntxawg txiv niag sab laj ces ob niag kuj hais tias ua li los ua li, yuav nrau hnub twg? Lawv tias nrau hnub no ntag os. Ces lawv coj mus sib nraus lauj. Coj mus sib nraus ces ob niag tus nyuj kuj yog hais tias muaj txoj hmoo thiab, ob niag tus nyuj thiaj li rov qab zij zaum no lawm thiab, ob niag kuj tau me ntsis nyiaj, lawv kuj nrau ces lawv muab tso nyiaj thiab ces ob niag kuj tau me ntsis nyiaj thiab mas ces coj los txog tsev ob niag zoo siab tas zog, ob niag rov qab mus coj tus nyuj coj mus saib coj mus tiav zaub rau noj lauj. Ces tus nyuj yog ib tug nyuj uas zoo nkauj tas zog thiab. Ces saib tau muaj plaub hnub tsib hnub tom qab, rov qab muaj ib co lawv tuaj thab kom rov qab mus tso sib nraus. Yog li ntawd niag kuj hais tias ua li los ua li thiab ces lawv thiaj coj mus sib nraus. Nyob rau zaum no ces ob niag tus nyuj nraus tau zoo tas zog lauj. Ces zaum no ob niag tus nyuj rov qab zij lawm thiab. Ces muaj ib tug Hmoob nws hais tias, Ab, neb tus nyuj no nraus tau zoo heev lawm. Ua li neb puas kam muab rau kuv seb neb yuav nyiaj li cas, kuv mam li muab kom tau raws li neb lub siab xav tau. Ces tub ntxawg tsis kam li lauj, ces tus txiv hais tias, Me tub, kav tsij ua li lawv hais os es tej tsiaj txhu no los nws kuj tsis zoo tham ntau ntau thiab, yog tias lawv ho xav tau koj tus nyuj no ces muab tso hlawv lawm mas me tub. Ces tub ntxawg kuj quaj, tub ntxawg hais li cas los tub ntxawg txiv yeej tsis kam li. Tub ntxawg txiv nws yeej paub hais tias tsiaj txhu ces yog luag taij ntau zaus luag hais nqi ntau zaus lawm ces yuav tsis zoo. Yog li ntawd, tub ntxawg txiv thiaj li txiav txim siab muab tus nyuj ntawd tso rau tus Hmoob ntawd lauj. Ces tub ntxawg kuj quaj tas zog. Tub ntxawg thov thov tub ntxawg txiv tias tub ntxawg tsis kam no los tub ntxawg txiv niam siab qees tias yuav muab rau tus Hmoob ntawd lawm xwb ces tub ntxawg txiv thiaj li tau muab tus nyuj ntawd rau tus Hmoob ntawd lawm. Tus nyuj ntawd kuj yog hais tias tau li kaum tawm lab nyiaj Nplog thiab. Yog li ntawd, tub ntxawg kuj quaj, tub ntxawg mus muab tus nyuj plhws, quaj mus quaj los plhws qhov plhws qhov ib zaug ua zaum kawg los tus nyuj kuj yog nkaus li nws kuj hlub tub ntxawg thiab, tus nyuj kuj quaj thiab, tub ntxawg ntsia tus nyuj kuj quaj thiab ces tub ntxawg kuj quaj rau tus nyuj lawm. Zaum no ces zaum kawg lawm, ces tub ntxawg kuj quaj ces lawv muab tus nyuj cab lawm lauj. Tub ntxawg cia li quaj da luam da luam los tub ntxawg txiv tsis pab tub ntxawg lauj. Zaum no ces tus nyuj ces lawv muab yuav ces tub ntxawg kuj quaj lawm. Ces zaj dab neeg ces, zaj neej neeg ces kuv muab tham los xaus li no xwb. Muaj lub sij hawm dua kuv mam li tham dua zaj tshiab rau sawv daws tau mloog los lub caij lub nyoog ua kev lom zem. Txawm tias kuv tham tau tsis raws li sawv daws siab xav los kuv tsuas tham raws li tus phooj ywg ntawd muab tuaj rau kuv xwb. Peb mam sib tshoj qab mloog rau zaj tshiab tom ntej no.